Dimapur Khermahal te car accessories bikri kuria Auto Refresh dukan khui kena thakia te chor hoise aji June 17 phuchor 2 baji nishina te. Chor manu pra dukan bitor te ghusi kena saman chor kuria tu CCTV pra dhuri kena ase. IB details sabo. Etia moi Khermahal Dimapur te aina ase. To moikhan Hornbill TV khan yate Khermahal car accessories laga dukan te ja kali rati chor hoise laga khobor moikhan jani paise. To aji yate dukan te punchi na yate dukan malik bi ase. To etu chor hua tu kiman baji te, kiman baji nisna te hoise aro ki ki saman khan harise etu olop details koi dibi. Etu like kali rati 2 baje olop par hoi kene takhan humaise yate pura shutter tu tate pura bhangaise side pura. Shutter bhangai kene chehra tu TV te ekjon lagai ahi ase. Hoile bahar te bi manu thakise, hola bahar laga camera bi yate thakise, etu bhangai dise. Utu piche te takhan bitor te jaise, ene etia tok sa tok sobse pehla cash amount thakise, like 1 lakh something. Approach moi exact kobo napare, hoile bi 1 plus hi hobo. Plus inverter loise, home theater, aro ama khan gari laga olop dam dam laga saman khan, etu khan uthaise. Aro gold chain ekta moi laga case te thakise, box te. Kali rati olop bahar jaga jaise, to moi etu gold chain tu means biya jaga thaka pora gold chain tu moi bhoi lagi kena dukan te rakhi kena jai jaise. To etu khan samane loi jaise. Etle etu sob milai kena ami hisab te 3 lakh eneka, 3 lakhs eneka loi jaise. To apni khan etu CCTV bi bitor te lagai na ase, to apni khan late etu footage khan bi ase na nai? Ase, ase, CCTV records khan ahi kena ase, tate chehra bi pura clarity ahi kena ase. Etu pura ami apni khan laga modot loi ase, apni khan modot pura etu face tu clear ahi ase, moi etu chor ke dhuribole mon. Aro main kotha tu etu ase, aji tu ami laga hoise, hoise, pabo napabo, public help kurile tu moi pabo pare. Aji moi laga hoise, aji kali tai laga hobo, etu nimite moi sobke request janai ase, etu chor ke joldi joldi dhurile bisi bhal. Aro ama khan dukan tu road side, open side ase, manu aha ja rati hole bi, aro yate balu Tata parking ase to, Tata laga kam tu rati 2 baje eneka para start hoi jai. To iman front te ahi kene chor tu iman mon dangor kuri kene kuribo para tu etu achurit ase. Aro Dimapur town main point te ase to etu. To etu pura public help lagi ase aro phot moi etu dhuribole mon jai ase. Moi janibole mon tu exactly kinika hoina bhangi kena bitor te jai ase? Aibo, moi dekhabo ekbar. Etu moi etia repairing kuri ase. Yate pura takhan ami hisab te rod halise hola. Rod hali kene bend kuri kene fujur te moi aha tok iman tok thakise ekta manu homa laga hisab te. To etu piche te moi asol to thana jabo lagisile. To at that time moi thana ja nakile moi bi shutter bhangi kene dikhi kene moi owner ase. Moi mon tu bishi chutu hoi jaise. To moi bi tai khan jeneka humaise, moi bi eneka humai kene try kuri kene moi la saman khan check kurise. After that saman check kuri kene moi East Thana, ama khan Dimapur East Thana jai kene tate moi etu report tu dise. Report dia piche te etu CC camera record kura tu, etu te tala chehra tu pura aha tu moi East Thana laga officer ke moi etu video tu send kuri kene ase. Mane bahar la CCTV tu first bhangai di kena? To yate ase, hoilebi etu dhuribo para nai, takhan side pura jai kene etu bhangai dise. First bhangai di kena takhan gusi jaise mane? Bahar laga CCTV te takhan laga face aha nai. Bitor laga tu pura clarity ahi ase. Aro etu pura ami hope kuri ase, chor tu dhuribo paribo lage. Dimapur bitor te ase, easily dhuribo paribo. Etu pura moi public laga modot lagi ase. Aro koa nisna ekla moi laga nohoi, sob laga dukan ase, rati te sob humai. To etu chor tu phot phot dhuribo parile bisi bhal. To etia yate dukan malik ke kotha kurina moikhan jani paise, ja kali rati pujor 2 baji nisna te he enika chor manu ahina dukan te jaina 3 lakhs nisna laga saman tu chor hoise koise. To taikhan aji pujor East Police Station te jaina FIR tu lagai na ase aro taikhan laga dukan bitor te CCTV laga la bi etu chor manu laga footage tu ase. Taikhan etu police station te bi submit kuri kena etu chor manu ke dhuribole, jaldi dhuribole taikhan etia kosis kuri kena FIR dina ase koise. To moikhan jana nisna Dimapur te ajikali chor laga case bishi hoi ase. Dukan ekla nohoi kena two wheelers, four wheelers khan laga chor laga case bi bishi hoi ase. To ekta moikhan public khan bi ekta hoshiar kuribo lage aro para tak CCTV khan bi etu install kuri kena chor manu tu ketia ahibole ase najane, hoile bi etu para tak etu chor manu khan ke bi dhuri kena ki punishment dibo lage etu jaldi kuri kena moikhan laga specially Dimapur te tu enika laga case komti kuribo nimite sob manu bi etu kosis kuri kena try kuribo lage. Etu ase aji la ground report, moi Adonai Hari with camera person Joy for Hornbill TV, Dimapur. Alak alak khobor karne sai thakibi Hornbill TV.